Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un bia mas nos ta ei pa trese atrobe un rato di entretenimento kargá ku informashon, konosementu i i i i sobre todo riba tur kos opservashonnan di di retonan. Ta un palabra ku nos ta usando hopi ultimamente. Retonan ku nos tin den nos komunidat riba algun tereno ku di un manera inminente mester tuma lugá, pasobra ta kosnan ku evolushon, desaroyo, progreso ta trese kuné i nos no por nos no por hala un banda, nos tin ku subi riba e trein ei. Ta p'esei awe nos invitado ta señor Sandy Losiabar, miembro di parlamento pa partido FFK i tambe un persona ku den pasado nos a yega di kombersá kuné. I hustamente nos a toka den nos entrevista anterior e tema di Parlatino. E biaha atrobe nos a bai papia di Parlatino, pero ku un toke espesífiko ku ta e tema di sostenibilidat. Manera bosan tur sa, den pasado, kabamentu di aña 2025, nos a realisá un evento na Sambil, un evento grandi, un evento di tres dia, Kaminda nos a abordá e tema di sostenibilidat mediante diferente konferensia i un eksposishon di empresa i produkto ku ta traha riba e tereno aki. E ta un tópiko ku mi a tuma nota ku pa hopi hende no ta no ta duidelijk kiko ta realmente sostenibilidat. Dikon sostenibilidat? Tin hende ta papia di sostenibilidat komo algu ku ta ku ta bisa ku nos por skohe si nos ta atende ku desi of no. Sostenibilidat ta un tema ku pa futuro ta vital pa nos por subsisti. Pasobra a medida ku tempu lo sigui pasa mi no ta papiando ni 2027 ni 2030, mi ta papiando futuro kaminda nos tin e responsabilidat di hasi nos máksimo esfuerso pa nos nietonan, nos bisanietonan por biba den un komunidat agradabel, responsabel i vivibel, ku ta e kos di mas importante. Sostenibilidat ta nesesario, pero promé ku esei nos tin ku siña kiko ta sostenibilidat. Djeinan a nase e proyekto di Ecoexpo Kòrsou i tambe e diferente programa ku nos ta realisá ku intenshon di informá un tiki mas nos komunidat riba kiko ta sostenibilidat, pero tambe kiko nos ta hasi pa e tema di sostenibilidat bira uno den nos komunidat funshonal. Señor Losiabar, bon bini den nos programa un bia mas. Danki pa asistí na nos invitashon. Danki pa su tempu ku ta importante. Masha masha danki pa e invitashon señor Gruber. Pa ami semper ta un plaser ta serka bo pa duna pueblo naturalmente informashon di kosnan ku nos ta pasando den aktual. Ya. M'a tuma nota den algun publikashon ku señor Losiabar a asistí na un reunion di Parlatino i atrobe ami ta un persona ku ami sí ta kere den Parlatino, ami ta kere ku ta un foro sumamente importante kaminda Kòrsou mester tin pa haña i duna informashon i kompartí kriterianan di loke universalmente, i den e kaso akí e region di Latinoamérica i Caribe, tin ku tin ku mantené su mes al dia i i interkambiá e konosimentunan i esei ta e mihó esenario segun mi mi persepshon. Señor Losiabar, den e komunikado ku mi a lesa a menshoná e tópiko di sostenibilidat. Promé ku nos bai na e e e tema di e reunionnan den Parlatino, Den nos parlamento, kon nos ta komprondé e konsepto di sostenibilidat? Wak, sostenibilidat naturalmente ultimo temponan nos ta mira un desaroyo basá riba diferente aspekto. Un di nan ta naturalmente e sistema klimátiko, esei ta unu. Pero bo tin tambe e otro un parti ku nos ta mira i nos tur ta bezig kuné, ta e parti di energia renobabel. Anto netamente esei tabata un e tema na Parlatino ku nos a bai papia hopi profundo riba dje. Esaki ta un tema no solamente di Parlatino, pero ta un tema mundial. Tur pais na mundu ta atendendo e punto aki pasobra e ta bolbe bin kai bek riba e parti laga nos bisa di sostenibilidat. Anto aki na Kòrsou. No, bo ta mira ku, laga nos bisa, en todo kaso den Parlamento nos ta atendé e temanan aki ku seriedat, pasobra sea bo ke òf nò, e tin impakto riba bo pueblo. Nos tur sa ku último añanan nos a mira desaroyonan ta tuma lugá riba diferente punto. Bo ta mira tambe, por ehèmpel, riba e nivel elektróniko, riba mobilidat elektróniko. Bo ta mira e parti laga nos bisa di baterianan pa usuarionan, no solamente di ban bisa bo telefòn smartphone, pero tambe pa outonan. Anto tur esakinan Tabata temanan hopi importante ku nos a atendé na Parlatino, anto huntu kuné, aki rato ora nos bai un tiki mas den profundo, mi ta bai duna bo detayadamente i lokual ku mi a trese tambe den e komunikado, kiko eigenlik ta warda nos i kon nos mester ta mas mihó prepará riba esakinan. Ya. Un dje kosnan importante ta e konsientisashon. Mi ta kere ku si nos den futuro lo bai, ami ta kere ku lo bai yega e momento, si akaso e no ta eksistí i mi no ta a la altura di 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 tin un komishon interdisiplinario di gobièrnu, parlamento, sektor privá ku lo mester diseñá e maneho pa futuro di loke ta e e asunto di sostenibilidat. Pasobra ta asina amplio e panorama ku sostenibilidat tin di haber kuné ku definitivamente e no ta un tarea ku gobièrnu so por hèndel, no parlamento so no por hèndel, nos tur. Pero biniendo bèk riba e parti di konsientisashon, e ta bai rekerí di partisipashon di e siudadania di un manera aktivo. Kiko esaki ke men? Ku si mi ta bai traha un kas, mi tin ku sòru pa traha un kas sostenibel. Esei tin di haber ku energia, esei tin di haber ku awa, esei tin di haber ku ku e materialnan ku mi ta bai usa. Na promé lugá, laga nos wak un tiki egoista, na promé lugá pa mi mes famia, pa mi mes benefisio. Bosnan ta pone e órden di prioridat. Ami ta kere ku nos tin ku kuida planeta tambe na promé lugá pa mi por tin un kas, pero laga nos El orden de los factores no altera el producto, manera nan ta bisa. Pero tambe tin esey, e maneho di di e cuido di nos medio ambiente, desecho, shushi, con mi ta bay despedi di e sushi, con con mi ta bay genera sushi di un manera mas responsabel, pasobra ta inevitabel cu bo tin cu genera sushi, pero e maneho, e reciclahe, etcetera. Reciclahe, por ehempel. Awor, señor Losjabar, si acaso, na primer lugar, e tin un comision na Corsou of un. Sí, e tin tin diferente comision, pero naturalmente esai ta depende e ministerio. Laga nos bisa comision di ministerio cu bo ta cay bou dje, anto basa riba esey, naturalmente bo ta profundisa bo mes riba cierto temanan. Anto semper y cuando si, Naturalmente den kuadro di e programa di gobernashon, laga nos bisa di e kabinete. Anto basá riba esei naturalmente bo ta den sierto komishonnan, anto tur parlamentario ta wòrdu repartí den sierto gruponan di komishon. Anto e komishon ei naturalmente por ehèmpel si bo ta bou di den e komishon di VVRP, einan outomátikamente bo ta den e komishon laga nos bisa ku ta kai bou di Aqualectra na modo di bisa, hè. Pero pero asina bo ta yama ku diferente komishonnan. Dus na Kòrsou nos tin esei tambe si. Ya, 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 ya. Semper mi ta bisa nos sistema, no ku mi no mi no ta di akuerdo, ken mi ta pa bisa ku mi ta di akuerdo si òf no, pero nos sistema hopi biaha hecho di un di un minister multidisiplinario hopi biaha E ta, e ta, mi ta sinti mi pisá tin bia. Dan mi pa mi mi manera di mira kos. Anto e hecho ku e kos aki ta algo asina importante i asina amplio, na futuro mi ta suponé ku gobièrnu mester nombra un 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 komisionado, un persona pa atendé ku e parti sostenibilidat ku por uni tur e stakeholdersnan den uno i por ta na kabes di un manera, por ehèmpel señor Fer ta hasi ku asunto di kalamidat, Ku e ta e hòmber ku ta ku ta atendé ku asuntu di kalamidat, pero e ta uni tur esnan ku ta partisipá. Juist, Algu korekto, asina mi ta bisa, no? korekto. Pasobra atrobe tin di haber ku Sí. transporte, viabilidat, desaroyo di karetera, en fin, tur esei e kambionan ku nos mester hasi, planifikashon, pasobra aki poko tempu mi no sa si nos ta bai sigui. Haña autonan di gasolin, por ehèmpel. Atrobe, no 2027, nos ta papiando. Anto e tur eseinan, e servisio pa pa e autonan, pa karga e auto, anyhow, tur e kosnan ei. Awor, señor Losjebar, si akaso den parlamento, por ehèmpel, ora diskutí presupuesto, tin e e karteranan tradishonal ku hopi bia ta konsumí Hopi di nos presupuesto. Kon nos ta pará, por ehèmpel, pa defendé e e e sen ku mester bai dediká pa pa sostenibilidat den e diferente ministerionan? Pasobra kada minister ta bai defendé loke tradishonalmente e tin mester pa su ministerio. Pero mi no sa si tin bia nos ta laga e kosnan pa último ora. Pa muestra refineria. Corda cu na 2019 e contract a caduca, 2019 e contract a vence. Ki dia nos a cuminsa atende duro riba refineria? Ora cu e momento a yega, nos no a planea nada adelanta y ta pesey tanto problema a surgi. Awor, nos sa cu sostenibilidad ta un reto cu nos mester cuminsa atende. E parti presupuestario, con bosnan den parlamento ta mira esei. Mi sa ku ta temanan ku kisas no a wòrdu diskutí, pero mi sa ku señor Losjebar ta visionario den e diferente kosnan, por ta e programa aki ta sirbi komo un inspirashon. Ban spera ku den nos komunidat tambe e ta surti un efekto ku nos ta bisa, epa, laga nos kuminsá pensa si en bèrdat ora mi kasa mi ta bai traha un kas, òf ora mi yu ta bai traha un kas mi ta bai gui'é pasobra e kas mester ta sostenibel pa no haña bo den futuro ku un doló di kabes. Kiko nos ta mira den e kaso aki den parlamento? Den e kaso di, laten bisa, e begroting ku ta bin tur aña di nobo, naturalmente bo tin, laga nos bisa, sierto parti finansiero ta bai pa sierto, laga nos bisa, sierto aspekto di e doelgroep ei. Awor, mi tin ki bisa, naturalmente ta un tema ku ban bisa nos mester un otro un momento pa nos bai den dje, pasobra bo tin ki marele netamente ku lokual ku nos ta m'a kaba di splika awor ei, e programa di gobernashon. Anto den e programa di gobernashon bo tin diferente doelgroepen. Anto den e doelgroepen ei bo tin atrobe e domeinnan, e domein, laga nos bisa, Kada ministerio kuantu laga nos bisa kiko ta e doelgroep, gruponan, e prioridatnan ku laga nos bisa kada ministerio ta duna dirigí na por ehèmpel puntonan manera esaki. Anto e punto di sostenibilidat bo ta mira el e ta bini bèk den tur e ministerionan. Dikon? Pasobra atrobe tur ei e tin konekshon ku otro. Ke men di bo no por laga nos bisa papia di outo, por ehèmpel mobilidat elektróniko, sin papia laga nos bisa di enseñansa. Bo no por papia di outo elektróniko, enseñansa, sin papia ku di ekonomia. Bo no por papia di e tresnan ei sin papia laga nos bisa di e maneho fiskal. Bo no por papia di niun di eseinan sin papia laga nos bisa ku e minister di Finansia. Ke men di pa bo por mira ku kada un ta di link. Dus e ta un pùzel, anto naturalmente basá riba esei bo tin ku duna prioridat. Dus, pero pa nos bini bèk un ratu, e punto ta hopi importante, dus nos ta bezig ta atendé esaki sí. I mi ta kere ta en bèrdat kisas ta un bon idea pa nos manera pa trese dilanti pa nos kuminsá laga nos bisa Krea un makro sistema pa nos por atendé ku e puntonan aki pasobra nan ta bini i nan ta bai eksigí prioridat di kada un di Sigur, nos. sigur, sigur, sigur. E, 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 e punto ta ku, ku tin biaha depende kada, kada maneho, kada gobierno, kada gabinete, kiko ta su prioridatnan. Pasobra mi ta kòrda, por ehèmpel, nos tin un punto, papiando un tiki di mobilidat, nos tin un punto Duro ku ta e e Caracasbaaiweg. Caracasbaai ta un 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 doló di kabes pa tur habitante di pariba, di tur sektornan di pariba, i e ta birando kada dia pió. Pasobra oki ku e kos nobo ku nan kaminda tabata Puerto Asis ku ya nan a limpia e tereno ta bin 240 unidat den e promé fase, tin masha hopi konstrukshon tumando lugá pariba. I ke tu bai, nos no tin alternabilidat. Awor mi ta kòrda den un entrevista hopi tempu pasá na otro un minister di di VRP ku mi a puntr'ele kon ta ku Caracas bai. Anto el a bisa mi, Señor Gruber, mi no ta bai gaña bo. Na e momentonan aki, for di dia ku mi ta minister, no tin nada riba mesa ku nos por, i mi ta papiando hopi aña pasá. Ni sikiera MFK tabata den gobièrnu. Anto el a bisa mi no tin nada, pero obviamente nos tin ku atendé kuné, mi ta kere ku ya den e próksimo ehersisio, pasobra nos tin ku wak presupuesto, nos tin ku wak tur kos. Awor, a pasa masha hopi aña, masha hopi gobièrnu, i mi ta kòrda ku poko dia pasá mi a entrevistá señor Cooper i señor Cooper a kontestá mi e mesun respuesta. Señor Cooper, n'e momentonan aki esei no ta komo un prioridat. Tin un prioridat pa un kaminda ku mester traha pa banda abou ku a ser disidí, no pa ami, pero e ta un desishon tumá kaba den gobièrnu i pa e aña aki a lo ménos no tin posibilidat pa atendé ku e asunto di Caracasbaai. Anto e ta algu ku a keda demostrá poko dia pasá ku un kandela di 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 un container di produktonan kímiko ke men e transportashon, aunke mi a komprondé tambe ku tin un stashon di di bombero ku ta biniendo pariba tambe, tremendo desishon, pero e e e doló di kabes, e strès di biba pariba pa bo sali for di kas, yega na tempu, no si bo madrugá obligatoriamente si bo ta sali kas. Mitar i shete, bo ta lat. Bo ta lat. Señor Losjabar, laga nos ban un tiki den e temanan ku ku bosan a abordá den den Parlatino i i i ku kisa laga nos sera konosí un tiki ku e agenda ku bosan a manehá, pero tambe ki benefisio nos a haña e biachi. Wak, esaki naturalmente ta un masha masha bon pregunta, señor Gruber. Manera mi a splika na kuminsamentu, E tema aki ta un tema hopi amplio, pero ta un tema ku ta kana yega serka nos. Den mi den mi komunikado mi a trese tambe dilanti ku netamente esaki ta bai yega poko poko pero sigur serka kada hende. E tema spesífiko ku nos a atendé ta over energia renobabel anto vehíkulonan elektróniko. Awor, naturalmente, un hende lo puntra, sí, pero kiko esaki tin di haber ku e otro? Naturalmente ta bon pa mi break it down, kibr'el un tiki, modo ku e pueblo skuchadó i wakdó por komprondé. Na momento ku nos ta i nos ke e vehíkulo elektróniko aki, netamente bo mester di pòstnan pa bo por rekargá bo bateria. Anto n'esaki naturalmente einanan e parti di energia ta hasi su entrada. Anto no kualke energia, energia renobabel. Awor kiko esaki tin di haber pa Kòrsou? He, pasobra hopi bia, bo mester sa nos ta den e paisnan grandi ku abitantenan di mas ku sinku, dies miyon etcetera, pero nos di un isla di mas o menos shen sesenta mil persona. Kon nos ta atendé ku esaki? Ki benefisio esaki lo tin pa nos riba término kòrtiku pero tambe riba término largu? Kon nos ta bai atendé ku e puntonan aki? Na momentu ku nos atendé ku e bateria aki ku tin litium den dje, Ora yega, laga mi bisa e dura e e durabel, laga mi bisa di e bateria aki su bida. Kon nos ta bai atendé ku e parti di recycling aki? Kon nos ta bai desech'é? Nos ta bai eksport'é? Promé ku nos eksport'é, na unda nos ta ward'é? Tin un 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 área ku nos ta bai warda e baterianan? Kiko esaki, ki efekto esaki tin pa salú di hende? Kon nos ta bai deal ku esaki? Banda di esei bo tin e parti energétiko tambe. E pòstnan ei, kon nos ta bai plantea nan? Ta pòstnan ku ta bini na kada sitio òf tin un kaminda spesífiko òf laga nos bisa Aqualectra ta bai sòru pa esei, tin un infrastruktura pa esei? Tur eseinan ta pregunta. Aqualectra por atendé laga nos bisa ku nos haña nos ke kantidat grandi, laga nos bisa ku nos tin awor aki. Ban bisa mes 5000, 10,000 vehíkulo ku ta kore, ku ta, ku mester wòrdu rekargá, hè? Laga mi pone un rato asina. Nos tin un infrastruktura pa nos atendé kesei? Saliendo for di e punto di bista ku nos ta trahando diferente edifisionan grandi pa akapará turista, etsetera, etsetera. Dus kon nos ta bai atendé? Dus ta puntonan aki netamente nos a bai den diskushon. Naturalmente kada. Komishon riba nan kurpa, anto den e komishon ei nos a bai hopi profundo den diskushon. Naturalmente kada pais ta trese nan desafionan ku nos tin, anto esaki ta e desafionan ku ami a trese pa Kòrsou. Anto naturalmente tresiendo den un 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 bachi si, laga nos bisa ku nos por Treselo un tiki den balans, anto asina bo ta haña ideanan tambe basá riba investigashonnan ku tin kaba, pero kon bo ta hasi implik'ele den nos pais, nos struktura, pa mas i tur kos, pa nos wak ku nos por duna aporte realmente na gobièrnu i na stakeholders na manera Aqualectra. Awor mi tin ki bisa un par di tempu pasá nos a bai Chile. Anto na Chile ayana nan tambe tabata ta den e parti di energia tambe, energia i minas, esei ta eigenlijk e komishon. Anto einan e ta keda partiele, laga mi bisa, semper den diferente sub modelo. Anto den na Chile, por ehèmpel, nos a haña un, laga mi bisa, un rekorido amplio kon nan ta atendé ku e parti energia renobabel aki, pero kon nan a pasa nan transporte, laga nos bisa, públiko kompletamente over kaba riba energia renobabel. Kon nan a pone postenan pa e outonan aki bai òf e busnan aki bai rekargá. Di otro un banda, lo bo no kere. Personan ku a bai Chile kisas sa. Chile ta un lugá meskos ku Kòrsou. Hopi solo fo'i meinta te atardi. Sinembargo, e pais ta friu sí. Anto nan ta hasi bon uso di e solo. Anto esei ta un di e kosnan ku nos ta bista ta energia renobabel ku mi ta kere ta hopi hopi nesesario pa na Kòrsou ki nos bai hasi hopi mas uso di dje. Awor ku mi a yega serka bo aki na WTC mi ta mira un proyekto masha masha bon mes ku nan ta bezig ku e e panelnan solar ei. Anto ora bo yega na Chile kere mi tur e loganan ei tin nan naturalmente masha nechi organisá si, pero nan ta drai masha hopi bon mes riba esei. Anto basá riba esei nos a haña diferente rekorido kon nan a krea basá riba un madel un modelo visionario ku nan tabata tin, pero a wòrdu ehekutá naturalmente den fase, kon nan ta kohe un komunidat, anto e kos aki ta impreshonante, anto m'a tres'é dilanti tambe den parlamento, mi ta kere nos mester bai wak e modelo ei. Anto m'a tres'é tambe serka señor Kon, pasobra atrobe mi ta un hende, mi ta mi ta un informaticus, un informaticus no solamente ta programa, pero un informaticus ta purba moda di pensa of purba no, e ta pensa kon mi ta hasi bo problema mas fácil pa bo. Anto den e kuadro ei, m'a papia ku señor Kon di FKP, anto dor ku e tabata tin of e ta bezig ku un par di e kasnan, laga nos bisa flatnan ei, anto netamente pa hendenan den nesesidat. Anto e hendenan ya kaba nan tin un problema pa paga koriente. Ya kaba nan tin un problema di struktura ku laga nos bisa por ta asta ku bo pone un pagatino pa nan, laga nos bisa den mardugá koriente a bai. Pero e personanan nan ta parti di e komunidat aki. E personanan tin yu ku tin ki lanta seis ora i meinta pa bai skol. Dus na momento ku den mardugá por ehèmpel koriente bai, anto por ta mundu kompleto ta bisa si, pero e mester a wak ku e koriente ta kai afó etsetera. Anto mi ta bisa tin manera mucho mas fácil i efectivo pa nos atendé esei. Anto esei ta un e modelonan ku mi ta tresiendo dilanti awor aki. E komunidat ei e ta bira doño di e parti di laga nos bisa e grid elektróniko ei. Nan ei ta kuida naturalmente den un maneho strukturá ku ta wòrdu laga nos bisa analisá konstantemente, dus bo ta bo ta bo ta benchmark bo sa, bo ta kontrolá uiteraard, pero basá riba esei bo ta krea un sistema, anto e hendenan bo ta hasi doño di, laga nos bisa, e parti ei kaminda bo zona bo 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 área ku bo ta bisa bo ta pone bo solar panelnan, ya bo ta ser'el naturalmente ku bo waya haltunan etcetera, anto Nan ei ta mantené kita yerba, por ta esun ta kita yerba, pero atrobe bo por organis'é. Sí, sí, Paso sí, ata sí, nan sí. hasié na Chile, dus bo por. Ya. Anto, E kantidat di koriente ku e área ei ta krea, naturalmente hasiendo bo berekeningennan, bo ta haña sa kuantu área òf depende di kuantu zona bo pone di e zonnepanelnan, kuantu koriente si ta generá. Anto e kantidat di koriente ku wòrdu generá ei ta netamente dirigí pa e edifisionan ei. Anto basá riba esei bo ta netamente Esaki ta e punto mas importante, nan ta bai mir'el den nan saku, nan ta sintié. Dus por ehèmpel, si bo un hende tabata pa un famia, pasobra nan hasi tur e, ke e kon aki no ta nada nobo. Sí, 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 sí. Tur e investigashonnan ei ta ei kaba i e ta in place. Un kas di un famia, un mama, un tata ku dos yu, ku tabata paga shen florin na koriente, dor di e sistema ei awe nan ta paga sikuenta florin. Ke men e kos a wòrdu redusí. Asina e tin mas berekening hasí ku por ehèmpel un mama, un tata ku tres yu por ehèmpel. He? Anto kon bo ta bai atendé ku esaki? Anto mi ta kere nos tin ki tuma e tipo, laga nos bisa, di desafionan aki ku nos tin na Kòrsou, pero tira un bista eifonan wak kon nan hasi el'e i kisas Pone lokual ku nos tambe tin akinanan, anto krea un fórmula pa e kos aki funshoná pa nos hendenan. Anto esei ta e úniko manera ku nos ta saka e pais aki realmente dilanti. Pasobra e parti laga nos bisa ku personanan, laga nos bisa den nesesidat, e kos ei ta un kos lo bo keda haña pa semper riba e mundu aki. Dus bo tin ki kombiná e kosnan ei huntu ku edukashon, naturalmente, ku e streven ku un dia nos hendenan ta, en todo kaso e kantidat di persentahe ei ta baha, pero di otro un banda bo mester krea insentivonan nobo. Ya. Si, tin, tin un tema ku, ku tur dia nos ta papia di dje, tur hende ta papia di dje ku ta pobresa. I obviamente e, e, e ta un lucha ku un hende ku ta biba den pobresa su so no por sali for di e situashon. No, no. Anto nos mester wak un manera. I e úniko manera ku mi ta mira ta di mantené Nos tin un ehèmpel dilanti nos tur tur dia, ku ta e mobilisashon ku Kòrsou a hasi pa duna apoyo den tur sentido, ekonómiko, moral, di ánimo, na nos selekshon di futbòl. Korekto. Pasobra el a kue nos di sorpresa. Boso no sa dikon? Pasobra nos no ta kere den e triunfo. Nos semper nos ta bai ku un mentalidat ku nos ta chikito, ku nos ata nos ta den mundial ei. Ku nos a bai gana si of no, mi no sa. Mi, pero mi ta puntra tur hende awendia i tur hende ta bai hari mi. Ah, herman, bo ta kere nos a bai gana? Nos tin ku bai ku e mentalidat ei. Si nos no ta gana, wel, ya. Pero si nos ta bai ku e mentalidat ku nos ta bai pa pèrdè, olbida, no, den e, den e bida diario, esei ta loke nos tin ku hasi. Anto, un dje kosnan ku mi ta sinti falta, Papiando di e union ei ta e rehabilitacion di e sistema di di e buurtcentrumnan, e centronan di bario, cu ta algo cu ta uni un comunidad no solamente pa celebra cumpleaño, no solamente pa pone fiesta, sino pa e cumpli cu su funcion social. Anto e iniciativanan den bario mester ta ei pa nos haci nos bario mas mas confortabel pa biba. Nos a ban cumpli cu algun anuncio y djis nos a continua cu mas. Oh, Rosancho! Hey, bo Sweetie, kon ta? Bo sa, tur biaha ku mi mira sonrisa den bo kara no, mi ta kòrda e bon servisio di Lap de Mèt. Ora mi ke prek na kas. Piu! Na trabou. Piu! Te hasta na laman. Piu! Awor sí bo Sweetie por kome. Danki. Si bo por yega lap de met, lap de met. Ata bo Squiri, mi a lubida di paga mi cuenta, ban bek, ban bek. Hesus! Piu! Si bo por yega lap de met, lap de met mester yega serka bo. Piu! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishita currende.com òf yama nos na 737 6000. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belek barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Televidente, nos ta back cu mas di nos programa. Nos ta conversando cu nos invitado, señor Sandy Losiabar. Un djis aki nos ta continua cu nos conversacion interesante. Prome que esey nos ke corda bo cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, un organisacion na servicio di bo salud Konsiente di e importansia ku tin e konfortabilidat, e dinamismo, e modernismo den kada un di nos prosesonan, pero tambe e konfiabilidat na promé lugá, pa bo tin e trankilidat di kada resultado den e tempu ku bo tin mester, pero tambe ku e trankilidat, ku e konfiabilidat ku bo ta hañando resultadonan di un empresa ku e nivelnan mas haltu di kalidat. Sertifikashonnan internashonal ku ta hasi di LabdeMed un laboratorio konfiabel. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, produktonan fresko, nos departamento di fruta i berdura semper bon surtí i ademas ku produktonan di kalidat masha haltu mes, pero fresko fresko. Ademas di esei nos karniseria, nos piskaderia i nos pan kayente tur ora. Asi ta hasi di bon bini bo lugar preferí, e lugar kaminda bo ta hasi kompras den famia. Bo sa dikon? Pasobra. Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial. Shonnan, ora ku nos ta papia di e momento final, hopi biaha nos ta papia ku temor, nos ta papia ku ku e ta manera un tabú. Lugar e ta algu, si tin algu den bida ku nos a faya ta esei. Un dia ta bai yega nos dia final i ta p'esei nos mester ta konsiente di prepará tur loke nos mester prepará pa ora e momento yega no tin korementu di kabei gai, no tin angustia paso ya nos a laga tur kos bon reglá. Ya sea pa nos mes, ya sea pa kualke miembro di nos entorno familiar, e ta un nesesidat. Ademas, nos ta duna bo e oportunidat di paga tiki tiki ku nos seguro di entiero, di tal forma ku bo no tin ku hasi un esfuerso grandi ora ku e kos sosodé, pasobra bo tin bo fonds, bo tin e servisio di agensia. Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Y na nomber tambe di Sambil, Sambil cu e espacionan decora debidamente pa bo disfruta di e partidonan di Mundial di Futbol den un atmosfera tremendamente dushi. Esey ta importante, no solamente pa bo wak cu comodidad, manera señor Cohen a bisa poco dia pasa, Nan a instalá big screen kompletamente nobo, un sistema di sonido kompletamente nobo, spesialmente pa bo disfrutá di e ambiente di Mundial aya na Sambil, the one and only. Na nòmber tambe di Curinde. Curinde tin un netwerk, Curinde tin un kontakto, un red di kontakto na internashonal ku ta hasi posibel e interkambio di tecnologia, di informacion, di negoshi y por lo tanto bo mester ta den. Si bo ta un entrepreneur, si bo ta un comerciante, si bo ke ta situa den e lugar caminda tin e miho condicionnan pa bo haci negoshi, pa bo contacta internacionalmente e mundo di negoshi, ta na Curinde bo mester ta y obviamente den nos zona comercial, tanto na haf como na Hato y tambe den nos parkenan industrial cu a ser repotencia pa bo servicio. Curinde dunando un aporte fundamental na nos economia. Prome ku nos kontinuá ku e kombersashon ku nos invitado, señor Losiabar, nos kier a pasa un rato pa un evento sumamente great ku a tuma lugá djaweps, siman pasá, aya na Brakkeput Meimei, kaminda Curaçao Lions Club huntu ku Fundashon Duna e Mucha un Man a selebrá su tradishonal Haring Party, e fiesta di haring, ku haring fresku fresku ku a yega for Hulanda. Pero ademas ku un ambiente masha dushi mes. Karanan konosí, karanan nobo, un kantidat di hende a reuní ayá na Bracapoti pa disfrutá di e yegada di e haring, manera ta un tradishon, pero tambe pa ku nan partisipashon hasi posibel eksistensia di un proyekto ku ta duna mas ku 1500 desayuno, mi no ta kòrda eksaktamente e sifra, pero mi sa ku ta mas ku mil tantu desayuno, sigur mi ta 1500, um, pa e kantidat ei di mucha tur, tur, tur dia di mundu a traves ya di un sistema ku tin hopi aña ku ta funshoná i uh, ku ya e, e, e kadena e ta, e ta kana riba su mes ku sierto organisashonnan, sierto empresa ku ta hasi posibel hunto ku Curaçao Lions Club i e Fundashon Duna Mochi en Man pa e proyekto aki sigui kana. Laga nos pasa un rato pa nos tira un bista di e ambiente ku ta tin aya na Brakkeput meimei. Nos tin dies aña ku e proyekto aki, dies aña nos tin tur mehinta ta duna 1200 mucha di skol un desayuno. 1200 mucha di skol tur meinta un desayuno no ta wega, anto esei nos no por hasié nos so. Ni Lions Club ni Fundashon Duna Muchu Man no por hasi un proyekto di e magnitut aki su so i pa dies aña largu nos tin nuebe organisashon ku ta ei fielmente ku nos for di kuminsamentu i p'esei awenochi nos ke duna nan un rekonosementu speshal, un gradisimentu pa kere den e proyekto i pa kere den nos. Bon, un pabien na Curaçao Lions Club, un danki special na nos amigo Gibi Goilo, anfitrion, tremendo anfitrion, manera semper, pa henter e directiva di Curaçao Lions Club, e directiva actual, pa su miembronan, eh, pa tur hende di Lions, en berdad nos a pasa un rato masha agradabel mes, y nos ta contento di e tremendo proyecto ku nan a mantené i ku ta duna asistensia na un kantidat masha grandi di mucha tur dia pa bai skol. Televidente nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou, awe papiando ku nos invitado señor Sandy Losiabar di sostenibilidat. Señor Losiabar, nos a papia ora ei di konsientisashon. Si nos no tin un konsenshi adaptá na e nesesidatnan i na e koperashon, pasobra si nos no ta kapas di mantené nos isla limpi, mi no sa kon nos ta bai hasi pa nos en bèrdat asumí un komportashon adekuá pa ku sostenibilidat mirá for di punto di bista di e kontribushon ku kada un di nos tin ku duna. Awor esei ta Mi ta kere ku mester sali for di skol, for di e aspekto di enseñansa. Nos tin ku siña biba diferente. Ki señor Rosenberg ta pensa? Bo sa un punto masha masha interesante i nesesario tambe konstantemente. Ami ta kere skol a build up a krea tur komunidat ku nos ta mira awe rònt mundu. Skol a build up abo señor Gruber, pero mi tambe. Dus eigenlijk skol netamente ta e parti fundamental den henter e proseso aki. Awor, naturalmente mi sa ku minister Steve van Heydoorn ta trahando masha duru mes, anto pa kolmo e ta den e parti la nos bisa tambe di programa di gobernashon kon e ta bezig ta Purba moda di krea i amplia e skolnan tékniko ku nos tin mester. Pasobra kisas den kalke otro un programa, señor Gruber, ta bon pa nos bai un ratu den pasado. Tin ora ami no ta keda den pasado, pero ta importante si pa nos bai bèk den pasado, wak kiko a pasa, anto purba moda di saka un lès, un lering for di dje. Claro. Nos mester sa di unda nos ta bini pa nos sa unda nos ta bai. Eksaktamente. Anto netamente for di e parti ei, pa nos bai drenta un ratu kon bin a eliminá e skolnan tékniko. Ya, mi ke bai mustra dedo riba niun hende, pero komo un dosente di hopi añ, mi sa si ku, kòrda bon, e parti teorétiko no, e kos ta kanda sam sam ku e parti práktiko. Dus ta masha bunita ku bo ta bin konta mi kuenti outo ku kos, oke, trae pa mi mira kon e ta kon e ta kore. Ta masha bunita bo ta bin sa mi si, mi ke un kos ku ta bula riba, oke, krea algu ku ta bula riba pa mi anto no. Anto e ora ta e joint venture ei. Dus, pa kontestá bo pregunta mi ta kere nos mester kuminsá awe. Awe, ainda nos ta un tiki na tempu, nos mester kuminsá hinka e kosnan aki ku mi a kabi trese dilanti ei. E parti di kon nos ta atendé e parti elektróniko, esei ta un un fact, kon nos ta bai atendé ku e recycling di e bateria, ki sort di baterianan ta bai bini, ku esakinan ta adekuá òf pa pa medio ambiente kon nos ta bai deal kuné, ki efekto esaki tin na momento ku un di e baterianan kibra, ki sort di kon e lithium aki nos ta deal kuné, ta puntonan ku den enseñansa e tin ki bai bira parti di e curriculum na e skol teknikonan aki. Kon nos ta na momento ku e baterianan daña, bo mester di mekanikonan ku ta saka e bateria i hinka bateria nobo. Dus nos mester prepará na eseinan. Banda di esei tambe mi ta kere un punto hopi importante, anto nesesario. E mekániko ku ta traha riba e outo, ban bisa motor ku nos konosé di un par di aña, poko poko bo ta mira e mekániko i su abilidat tin ku kambia, pasobra awor aki por ta e parti mekániko ei e tin ku bai usa pa kambia por ta ball joint di auto etcetera y no necesariamente e mester ta versa den e parti di transmission pasobra no tin transmission mas. Bo a comprende ke mi ke? Pero bo mester sa si e partinan importante, e parti strategico cu abo Kon bo ta build up bo muchanan pa akapará e kosnan ku ta bai bini? Naturalmente e lei modelo ku nos a bai Panama nos a papia di dje aki ta un lei ku ta biniendo pa binti trinta naturalmente paisnan a stipul uit na unda nan ke yega ku e henter e parti aki di vehikulo elektroniko. Naturalmente na final di e lei bo ta mira segun mi den artikulo 27 nan ta papia netamente pero al final di la kuenta kada pais mes ta sòrg Kon nan ta hink'ele den un kontenido pa nan duna esaki tambe pa nan pais. Pasobra atrobe kada pais esun ta mas grandi ke otro. Dus mi ta kere ta kosnan importante ku nos tin ki bai papia serio riba dje, dun'é kontenido, hink'ele den algu konkreto, algu manera bo a trese dilanti awor ei, wak ku e ta benchmark ku e leinan ku tin eksistente, si esei no ta e kaso, kon nos ta akapar'el den lei òf en todo kaso bini ku leinan pa deal ku e situashonnan aki. Ya. Pero mirando ku nos tin un handicap pa loke ta trata trahamentu di lei, modifikashon di lei pa falta di hurista òf pa loke sea, e ta algu ku mester kuminsá Awor aki. Sí, e bo tin ki kuminsá mesora kuné, pasobra manera mi a bisa, e kos ke ta kana bini. Anto kisas ta interesante pa hasi un investigashon kòrtiku pa wak kuantu vehíkulo elektróniko nos tin awe. Hè? Awe. Mi ta kere mas di loke hopi hende ta pensa. Eksaktamente. Anto kuantu e tabata ta sinku aña pasá. En todo kaso, for di e outlook ku ta hasi investigashon mundialmente, esaki a subi mundialmente ku 55, 54.6 por shento. Na China, esaki ta mundialmente, no? Anto e kos ei tabata ta un investigashon di 2018 pa 2023. Ke men di awor aki ta muchu mas tantu. Anto ta nesesario pa nos sa pa bo pa bo duna prioridat na e tipo di kosnan aki. Pasobra e ta nesesario. Anto einanan bo ta duna tambe e parti di sostenibilidat, bo ta duna e kontenido. Bo no ta papia so, pero bo ta duna e kontenido. Anto huntu mi ta kere ta importante pa nos Komuniká esaki dia den dia for na e pueblo, pasobra tardi òf trempan e kos aki ta kana yega. Si bo ripará ripará bon señor Gruber, tur e lokualnan ku mi a bin ta trese dilanti awor aki, i bia pasá tambe den bo programa, ta kosnan ku nos mester prepará, kosnan ku eigenlik nos ta bes ta diskutí derover, pero ta kos ku e ta kan, anto e ta yega, algun di nan a yega kaba. Ya, ya, ya. Mesun kos ku a pasa ku refineria, manera nos a bisa den e inisio di e programa, ku nos no por warda ku e momento yega pa nos kuminsá kore kapei gai. Akinan sigur mi tin ku menshoná un persona ku su bon, su malu, hende gust'é, hende no gust'é, pero un di e personanan ku ta tin e idea aki semper su dilanti tabata señor Gerrit Schotte. Mi ta kòrda ku den e inisio di su di su aktividatnan den politika e tabata papia tur kos riba sos tur kos tabata orientá riba sostenibilidat, te hasta el a papia di fèrf e daknan di kas blanku, en fin, un kantidat di idea ku ke men no ta kos di awor aki, ta e kos ei tin su tempu kanando kaba i nos tur atrobe, nos no por keda warda riba gobièrnu, nos no por keda, nos tin ku trese inisiativanan komo siudadano aktivo di un komunidat ku ta kresiendo i ku ta den pleno desaroyo. Señor Losibar, masha masha danki pa e tempu, pa e bishita. Mi ta spera ku nos por haña den nos parlamento un motor mas pa sigui e lucha den e aspekto di sostenibilidat i ku nos tur kada dia tuma mas konsenshi di e nesesidat di partisipá aktivamente den e desaroyo di Kòrsou ku un mentalidat di sostenibilidat semper nos dilanti. Un placer y te na nos proximo programa.